Hello, good afternoon. Bekkunore namaskar. Icche Parbotto Chottogramot, specially Khagrachari jelat goto hille je class 8-ot porede ikko ji, mane nabalik milere tinjon manye settler-e hinamai dorshon gojjon, gonodorshon gojjon. Se gonodorshonano ugure je protest-ani or, se protest-ani ugure mui hoda hobatte jangor. Specially mui je jinissan hobar jangor, siyan olode jara chatro agon, tara to tara hamani gotton, tarar je ekkan rag, tarar je ekkan anguish age, se jinissan degadon. Kintu mui je special bishoyano lonei loi hobatte jangor, siyan olode amar Parbotto Chottogramo manuchunotte Bangladesh sorkare je institution-ani create gojje, sei institution-anir role hi? Te se jinissan jodi ami no bujidi oi, ba sei institution-ani jodi amar manuchunor actual situation-or ugure jodi respond guri no parede oi, sale se institution-anir hono value nei. Dorshon jaro dosat, je jado dosat, siyan ami hinamai condemn guri, gotte baddo. Kintu Parbotto Chottogramor khetre ami je jinissan degir, siyan olode increasingly je Adibasi somprodayon agon, tribal community-tun, tara sexual violence-or shikar odon. Te each time ami ei dhoronor ghotona oi, ekkan jinis degi, siyan olode Bangladeshor je senabahini-un agon, Parbotto Chottogramot Bangladesh Army-une, tara je rapist-un agon, ba jiune sexual violence goron, sigunore protection dibatte, sigunore rescue guribatte murut guri lungon loi. Pittimit bek jagat, including Bangladeshot, judi rape oide oi, se hamani olode police-or ham. Siyeni hono military-r ham noi. After all, Bangladeshot je Criminal Procedure Code age, Bangladeshot je Penal Code age, Bangladeshot je Evidence Act age, sei tinno law jibe criminal justice system-anire define gore, siyeni to army-unor hono role nei. Te senotte army-une jodi siyeni jeinei je intervene goron jodi oi, tarar ekkan guri hinamai purpose, se purpose-an olode Parbotto Chottogramor Adibasi-unor je dorshon oi, se dorshonanire ba se jigune goron, sigunore hinamai protection dena. Te state-or je ei policy-an age, specially Bangladesh military, mane proactive role, dorshokkunore hinamai protect guribatte. On the other hand, police-unor je nirabota, siyen do mone hoide iyen ekkan part of the state policy. Te se bepare icche jara satro une ba protest gojjon ba tara je program ani dakkon, siyen do most welcome. Manuchunor jodi tarar je ragkan age, akroshan age, siyen jodi prokash guri no paron de oi, dega jebode aro ittun bej bor bor ghotona, dorshonor ghotona or. Oneker hoyto proshno, ei dhoronor protest gurinei hi oi? Kintu ei dhoronor protest no ole manuchune honodin justice pedak noi. Siyan mane Bangladeshor khetre noi, pittimit je hono jagat ei je mile ugure ottechar ole manuchune jodi organize no goron de oi, no on de oi, justice no pai. Te tumi hoyto Bharotot hoda sunno, mui Delhit thang, oneke sunno Nirbhaya gang rape case, jibere hinamai busot hinamai rape gojjon. Americat tumi sunno, Europot Me Too movement, te Me Too movement do ami Hill Tracts-ot hoi no pari, karon prime accused do sekke Sontu Larma oi jebogoi. Te jiyodo do sat, ami je jinissan degi, se jinissan olode manuchune jodi songhoboddo no on, tarar je ragkan age sen jodi prokash no goron, authorities-une respond no goron. To Bangladeshor khetre do aro siyen jogonno, haron military-une ekebarei rapist-unore tara hinamai protect gotton, ebong siyenitte hotobar amar je Hill Tracts-ot je jat bhei bonun agon, siyen Chakma odok, Tripura odok, Marma odok, tara hinamai hondokke guri rape goranar poredi rapist-ore hinamai prosecute no gurinei no guri, hondokke guri hinamai, hi hom, mane innocent manuchunore target goron. Te icche mui je, siyan olode hinamai reality. Te icche mui je bisoyano ugure hobatte jem, siyan olode arekka hinamai alada. Siyan olode ei je Parbotto Chattogram Regional Council age, Parbotto Chottogramot je Hill District Council age, tarar role hi? After all, amar jekke ei dhoronor manobadhikar hinamai longhon ghote, sekke ami ekkan jinis degi. Siyan olode ami bideshor je songstha un idu age, sidu jei. Ei dhoronor ghotona ole ami je bideshor je parliamentarian un agon, parliamentarian un jei. To tai bole hi Parbotto Chottogramot hono institution nei, je institution aniye amar ei dhoronor ghotona ole address guri no pare? Obviously, Parbotto Chottogramor moddhe Bangladesh sorkare enough institution, mane jothesto institution sristi guri diye, se institution-e jodi nijor power function dole dale perform goron, ei je rape case-ani or, se rape case-ani address guri paron. Te je ami jodi Chittagong Hill Tracts hoda hoi, te siyot do rape je incident-ani age, siyeni do hono bana Khagrachari district-ot nw or. Te siyen almost all over the Chittagong Hill Tracts, tinobo district-ot or. Hoyto on deshor, Bangladeshor onnanno district-ot or. Kintu Parbotto Chottogramor khetre tinno district-ore supervise guribatte ba salebatte Bangladesh sorkare jiyen gojje, siyen olode CHT Regional Council Act anje. Te sei CHT Regional Council Act-or power and function hi? Te ami jodi CHT Regional Council Act-or section 42, 42 nombor dharabo, je Parbotto Chattogram Ancholik Porishod Ainor 42 nombor dharabo puri diye oi. Sei Parbotto Chottogramor 42 nombor dharabot je function ani diye age, tin nombor function an jiyen Hill District Council-or, sorry, CHT Regional Council-ore don. Siyen olode supervision and coordination of the general administration of the hill districts, law and order and development. Te je CHT Regional Council Bangladesh sorkare establish guri diye, 42 nombor dhara onujayi, 42 nombor dharar mane tin nombor upodhara onujayi olode Regional Council-or ham olode Parbotto Chottogramor je tinno district agon, tarar je sadharon prosason age, law and order, ain shrinkhola jinissan age, ar development age, siyenire hinamai supervise gorana. Te it means, jodi Parbotto Chattogram joa mileunor dhorshon otte oi, amar Adibasi mileune jodi specifically target odonde oi, te se law and order related ebong proshasonik khetre je mandate-tan age, siyen sebar daitto olode Regional Council-ore. Te Regional Council-e oneken manye hobakke ei section-no do amare hinamai hand over no goron. Kintu hand over no goron siyan ekkan excuse. Kintu siyanor hono bar nei. Hoyto je police department age, police department-or officer-un transfer-or khetre ba appointment-or khetre se power-an CHT Regional Council-ore no don de ai. Kintu it doesn't mean, siyanor ortho noi je sadharon law and order khetre Parbotto Chattogram Regional Council-or hono power nei, alochonar hono power nei. Hoyto execution-ot hono problem agede, kintu tarar hono bar nei siyan alochona guribar. Te 42 nombor dharar 4 nombor upodhara jiyan age, siyan olode je power ebong je function an age Regional Council-ot, siyan olode supervision and coordination of tribal traditions and practices and social justice. Te supervise gorana, tottwabodhan gorana, ar coordinate gorana, social justice. Te rape je ekkan issue, siyan bana hono criminal issue noi. Siyan social issue. Siyan social justice issue. Social justice issue, specially judi siyot hinamai compensation-or khetre oide oi. Te siyan olode Section 42, jiyan je CHT Regional Council age, jiyot chairman Jonosonghoti Somitir Sontu Larma president. Te tara se jinissanot tara hinamai hi hobo, power and function age, law and order nini alochona gottak, plus social justice loi. Te Section 46 jiyan age, se onujayi do CHT Regional Council-e tar nijor council-or session hokke dagibak, hokke no dagibak, hokke meeting guribak, minutes ani hondokke guri ligibak, se minutes ani hondokke guri hinamai ligibak, tara jekke proposal dibak, se proposal ani hinamai hondokke guri accept guribak. Te it means je CHT Regional Council age, CHT Regional Council-ot 22 jon sodosso agon. Te 22 jonottun hinamai ekko chairman, 21 jon sodosso. Te se 22 jon je sodosso agon, te it means sibe do almost a parliament, council jehetu parliament. Jara Tripura community-tun ago, closely Tripura Tribal Areas Autonomous District Council-ore follow goro, jara Chakma Autonomous District Council Mizoram-ot follow goro, tumi do nijei dego, se council-ani do debate oi. CHT Regional Council-ot do sedokke guri debate oi. Council-e do tar session dagi pai. Te se jodi session dagi pare de oi, council-e special session anytime dagi pare. Ar tar je regular, annual ba yearly ba onnanno hinamai session agon, se jinissani do council-e enei dagi pare. Te it means Sontu Larma plus baki je CHT Regional Council-o member-un agon, tara jodi sande oi, ei je CHT Regional Council-ot jehetu ain sringkhola tara adot, social justice tara adot, section 42, 3 and 4 section under-e, tara jodi sande oi, tara do hille special session dagi paron. Bile Parbotto Chottogramot amar je Jummo nariun agon, amar je Jummo mileun agon, amar je Jummo jiun agon, jigune ikke bera gele rape gora hadon, hille je jibe hinamai rape gora hiye te jiyede tuition poran. Te siyanor biruddhe ba se iyan loi, se bishoyan loi CHT Regional Council-e do alochona guri pare. Haron siyan do bana ikko district-ot simaboddo noi. Te mandate-tan senotte olode goda Parbotto Chottogramot olode CHT Regional Council. Te Bangladesh sorkarei senotte hinamai CHT Regional Council goda region-ore cover guribatte banei dede. Te tara jodi sande oi, te tara do siyot paron. Te at least siyot do dijon hinamai mile agon. Ikko, tinjon mile agon. Ikko mile olode hinamai JSS-or netri Madhabilata Chakma. Te arekko olode Bangal mile age, hinamai Roshan Ara Begum. Te arekko mile olode Moising Marma. Ei je 21 jonottun tinjon mile agon. Te Regional Council-ot jodi dega jai de, Jonosonghoti Somiti manuchun ebong tribal-un, tribal member 12 jon, Bangal bana soi jon, sittun tribal mile dui jon composition-or maddhome. Te tumi sinte guri so ebar. Te siyen jodi oi thai de oi, te tara do absolute majority age. Te Sontu Larma jodi hille ekkan session dage de oi, as CHT Regional Council Chairman, bile ami CHT je mileunore dorshon or, sei dorshonani ugure ami ekkan general discussion guribo. Te siyen do obviously session oi pare, hitte oi nw atto. Te sei sessionot hinamai Jonosonghoti Somitir absolute majority age. In any case, CHT Regional Council-o member jekke hinamai moribak ba retire obak, sigunore do appointment gore do, appointment judiyo sorkare de, hintu se nomination ani de do Sontu Larma. Te bekkun ta manuj bore borai thoye. Te ta manuj jodi bore borai thai de oi, te hitte guri nw patto? Te mor proshno an olode senotte. Te ami hitte British Parliament-ot jedong? Ami hitte Bangladeshor Parliamentarian-ot jedong? Ami hitte Bharatiyo Parliamentarian-ot jedong? Hitte European Parliament-ot jette? Amar je CHT Regional Council age, se Regional Council-ot jodi tor power and function agede oi, tui jodi se discuss guri parocche oi, tui nijor power function bebohar no gurinei, tui jodi ei onno country ani ugure ba deshor je hinamai tor MP nu ago ugure se jinissan jodi depend gorocche oi, te siyano dokke do hinamoi ar lajor bepar nei. It means tor hi power age, tor hi, tui hi guri paros, you yourself do not know, tui nije hoi no paros. Tu CHT Regional Council-e jodi special session dagede oi, siyan do hiyo jone mana guri pattak noi. Siyan tara right-e, tara NGO ure hoda hobak, rape case ure hoda hobak, onnanno case ure hoda hobak. To tara jodi hille jodi honde oi, bile, "We want to hold a special session," amar je CHT Regional Council, jiyot ami je victim-un agon, tarare special arrangement banene bane, mane lawfully, jate hinamai victim-unor identity jehetu onek somoy disclose guri no pare, bibhinno special law age, in camera hodokkani tara testimony oi. Ei je victim-unor hinamai ba tara relative-unottun sunana proyojon. Se loge je non-governmental organization-un agon, se non-governmental organization je Bangladeshot je nari songgothon agon, tara je fight gotton, tarattun sunibar proyojon age. Karon after all, ei narir odhikar otte ba narir je hinamai ugure je ottacharani or, siyan to Bangladeshor je nari somaj age, tara support guribak. Tara special measures hi hi lo pore, special hi hi law lo pore, hondokke guri enforce guri pore, tarattun bohut suggestion age. Te regional council do hinamai, tarattun hinamai sunibar proyojon age. Tumi Bangladeshor Home Department, police age, tara jene je hinamai regional council-ot hinamai testimony de dokki, CHT Affairs Ministry, tara nije hinamai de dokki, plus law department, law department Bangladeshottun tara dagi paron, tara submission, tara iye lage batte. Te plus je civil society agon, ba amar je special experts agon, tarar maddhome do tara hodani suni pare. Se iyenot je siddhanto an obo, not necessarily for prosecution. Siyen hono manuchunore prosecute guribatte noi. Siyen olode je report-tan Jonosonghoti Somiti tar je annual report-ot der, tar annual report-ot nitto de, edokkani rape case oye, edokkani rape case oye. In fact, gelle hille Parbotto News-ot Jonosonghoti Somitir half yearly report-ot je rape case-ani duon. Mor hodan olode se Jonosonghoti Somiti report-tan Sontu Larma plus bagiyune Regional Council-o platform-ot hitte alochona guri no patton de. Jonosonghoti Somiti do banned organization noi. Regional Council hintu banned organization noi. Te senotte mui je jinissan hobar sangor, Jonosonghoti Somiti 2000 salottun dhuri ba 1998-ottun dhuri ikke porjonto jotokkani annual report baneye, tomar je sei rape case tumi jeni report gojjo, sei report-tani bana potrikat no dile no di, sei report-tani bana international NGO-unore no dile no di. Tumi nijor moddhe tomar je nijor institution age, sei institution-ot alochona goro na. Sekke te na ekkan ine mo juare do. Sekke te je Bangladesh sorkare amare je ekko songstha di, se songstha gor sot bebohar do. Te hiyor ami sorkarir dalali gurinei guri je power and function age, se power and function ani ami istemal no gurir. Te icche regional council-ot law and order issue dinedi, law and order bade accha mani lolung, hinamai hi hobo? Jonosonghoti Somiti manuchune honde law and order amar subject noi. Fantastic. Law and order tumi discuss no gojjo. Social justice tomar issue. It means social justice ole je rape gora oyon, se victim-ore hondokke guri hinamai rehabilitate gora jebo. Medical rehabilitation hoite financial rehabilitation to social rehabilitation, siyan do social justice-or ekkan ongso. Ta tumi siyano ugure hitte hinamai alochona no gorode? Parbotto Chattogram Regional Council jibe age, siyen do hinamai tumi do ei dhoronor issue ani honodin alochona no goro. Hi alochona gorode mui ei jabot ekkan fruitful alochona, last 27, 20 years dhuri Regional Council age, mui ei jinissan ho, mui ekkan hinamai alochona no degong, jiyan tara Facebook-ot don ba social media-t don ba jiyan one hinamai report oye. Icche edok bojor porjonto CHT Regional Council age, ei Regional Council-ot ei samajik issue-an loi alochona oye. Te senotte failure-an bana Bangladesh sorkaror noi. At least in this case, Bangladesh sorkaror noi. Ei je failure-an age, siyan olode Jara khomotat agon, tarar hi khomota age, tarar hi power age, tarar hi function age, tara nijei puri no sande. Especially ruling party. Haron Jonosonghoti Somiti olode CHT Regional Council-or number ruling party. Te ikke sorkare bek power ani dilo, bek function ani dilo. Te tui jodi siyan enforce guri no janoj, te tui are powerless. Te Chittagong Hill Tracts Regional Council-or khetreyo mui hombe CHT Regional Council hono powerless noi. CHT Regional Council jettoman khomota didak sat, se khomotan enough. Siddhantotte, punishment-otte noi, hintu public alochonatte hinamai siyan jothesto. Mui bohut jaga degi ecchong. Mui bohut National Human Rights Institution degi ecchong, Election Commission degi ecchong. In fact, mui ei jinissan hong, mane judiyo iyot hinamai irrelevant oi pare. Mui Bharotot ekkan jinis dekkong. Se jinissan olode before TN Sesha Election Commission obar aidi. Election Commission bana hinamai government-or nirdese porichalona odo. Ikke se jinissan noi ar. Independent, at least 40 bojorottun bej lakke, ikko bureaucratic officer eni mane assert guriba je election conduct Bharotot olode Election Commission-or power. Te ikke Parbotto Chattogram Regional Council-or khetre last 27 bojor dhuri, jekke dhuri oye, 2000, sorry, 1990 dhuri jekke oye, Sontu Larma hina power-ot age. Te Sontu Larma jodi power thai diye oi, Sontu Larma je ek ekkan issue, including land, rape case, jiyeni oi, tara nije sele session-ot tuli paron, session, special session dagi paron, ebong debate gurinei guri Bangladeshor manuchunor moddhe awareness raise guri paron. Imagine, hille jodi CHT Regional Council-e ekko session dage, Parbotto Chottogramor rape, tui jodi Adibasi hobar no sach, haron Bangal mileo jodi rape oi tande oi, tui bana narir dorshon Parbotto Chottogramo ugure, tui hinamai ekkan session jan. Tui jodi neutral thebar sach, understood, neutral thebar sach. Ta neutral thebar sene se, once again hong, CHT Regional Council-e session dagok, siyot neutral bhabe alochona gottok, Parbotto Chottogramor nari ugure je violence or se ugure, te se violence jodi oi de oi, te siyot tumi dago NGO-unore, victim-unore dago, tara relative-unore dago, law enforcement agency police-unore dago, law department-ore dago, Bangladesh Home Department-ore dago, CHT Affairs Ministry dago, entire diplomatic community-re dago, siyan live telecast goro. Bana victim-unore sunibatte. Ta je proceeding-an obo, se proceeding-an CHT Affairs Ministry ba Law Department tumi hinamai appropriate action-otte padi do. Siyan tumi hitte guri nw paro? Tumi bejajiyo hini. Dalali gire hoini. Te ikke hinamai mui hodan hole hobakke bapre hinamai ekkan gom poramorso dinei di aro se hodani hor. Te ikke mo hodan do simple. Mui ei hodan hobangotte mui do binne jekke ei proposal an do, mui bapponge mui hinamai amar internal dondor hoda no ani. Hitte, mane goda subject to ek dagi mone goronde sotto hodan honayo goba gobi. Goda atmosphere an besi edoi, etare utare hinamai duj didi goron. Sotto hodan hole Chakma somajot mije hoda hoi. Goba gobi oi. Jidukkun Chakma sunodon ba sunibak, tara hintu Buddho mondirot gele ei nitto pujo guribak, ei ilo uo bangile 6 tarik, sekke aro birat Buddho mondirot jebak. Buddho mondirot jeinei je Panchashil lobakkoi. Panchashilot jekke lobakkoi, sekke hobakke Musavada veramani sikkhapadam hinamai samadiyami. Tara mane mije hoda thanattun biroto thebak, mane sotto hoda hobak. Kintu Parbotto Chottogramor moddhe ebong Chakma somajor moddhe sotto hodan honai hinamai ekkan oporad guri don. Te mui icche se hodan hitte hoi pangor, mui actually mor ei last point mor tanibar no elo. Ei last point tanibar sangotte jekke dekkong manuchune protest gotton, protest guribatte bile ek dagi manye aro hinamai army unor behalf-e block guribatte jiyon. Te se ses porjonto ekkan post dilunge bile ekka regional council-or power and function ani, regional council-o manuchunore bujei dibatte, sokkun huli dibatte, je possibility age siyen degei dibatte. Te se poredi hinamai sudilunge, Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti, Sontu Larma group-o ei UPDF-o ugure akromon saliye, te di ekjon manuj dora duri, duri nejeyon. Te ikke hodan olode, jekke protest oi, jekke Bangladesh Army-une protest-ani ruke nw paribak, ama area-nit keno Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitiye, bana se dinne ba se kasakasi dinnor ba ekkan diyan poredi hitte dhormo juddho suru gore. Mui hobor pang, icche redor moddhe dogon ole hino je UPDF-or manuj maramari oye, ami hobor sunibong bile omuk dole omugore mari feliye. Te hillettun duri manuchun puro completely distract oi jebakkoi, tara hobakke are dhormo juddho jattor puro hinamai balet nei, maramari guri thagon, ekkan puro hotasha bhab ijebogoi. Ei hotasha bhab honna ani de? Ei hotasha bhab ani dette olode Bangladesh Army. Har maddhome ani de? Actually, mui je manuchunore request gorongor, se manuchunore. Mui ecchonge iyot ekkan dole dale request guribatte Regional Council-ore ekkan hinamai special session dagini Parbotto Chottogramor je palle Adibasi nari unore je sexual violence or nualle general upaye ekkan alochona guribatte. Jiyan tarar parliamentarian ijebe, Regional Council-or parliamentarian, council-or member ijebe jiyan tarar guru daitto. Ebong gorana uchit jonogonor issue-un loi alochona. Siyan guribatte ene Bangladesh Army une je successful une guribak. Te Chakma une, Jummo une hotasha oi jebakkoi, hobakke iyunor hono balet nei. Ar siyot ene Jonosonghoti Somiti manuchune ene hinamai, hi hobo, ugudo uri aro gobibakki iyun hinamai dalal, ubon dalal. Ei jinissan do ami hobor pei. Dalal actually honna? Je dollo nirbachon sara 27 bojor song power-ot age, sibe dalal, na je manuchune lora hadon se manuchune dalal? Je dollo khomotat thenei teyo, ar je dollor netabo protimontri, CHT Regional Council-or chairman protimontri thenei teyo, te jodi sosostro group rage pare de oi, te sibe sorkaror dalal, na hinamai jiune de de agon, ba je NGO-une protest gotton, satro-une protest gotton, siyan dalal de? Bangladeshor ikke number one sotru desh olode hinamai Bharot. Te se poredi olode Arakan, hitte Arakan issue-ne Rohingya-unore nigili don. Te se diyen dejot tor sosostro group ragene rage, tui Bangladeshot still power-ot thei paros. How come? Hene possible? Hi Bangladesh sorkare hobor no pai de ami je jinissani hobor pei? Na Bangladesh sorkaror manuchune potrika no poron de? Tara hoi no pare, bek hobor pan. Te senotte mui in the beginning mor hope-an olode, mui Parbotto Chattogram Ancholik Porishodor je member-un agon, tarare mui convince guri pari. Kintu jekke ei ghotonan oi gelo goi, icche UPDF-oi maramari, sekke degilunge atte hinamai hi hobo, mui je hodan hongonli, siyen hinamai hono value nei. Mane, kintu tobuo mui ei hodan ei jenotte hongolli, jara sunibak ba sunodon, siyan olode CHT Regional Council-or absolute power age, social justice-or name, law and order-or name, Parbotto Chottogramor jodokkani dorshonor, jiyeni Jonosonghoti Somiti report-ot hinamai lekke, siyeni niye ekkan special session daine dagi tar role and responsibility hinamai fill up gotto. Onno jonor report ana na poribo. Ei ille 6 monthly report, Jonosonghoti Somiti di ekdin agedi jiyan nigiliye, jiyan Parbotto News-ot hinamai jara no po, story tumi puri pariba. Parbotto Chottogramot emon durdosa manuchunor, emon dukkor bepar, Jonosonghoti Somiti name Sontu Larma statement de. Pahari Chhatro Porishod tara group-o nange diba. Kintu sorkare je songstha bo banei di, CHT Regional Council, se nange hono hoda no hobak. Te CHT Regional Council do emon bhabe mone oi, Jonosonghoti Somiti manuchun andolon gojjon, jiyan ami sikar gori. Te se andolonor je result-an ecche, siyan olode CHT Regional Council. Te siyan Sontu Larma plus baki je manuchun agon, tara jehetu andolon gojjon, judiyo 5 bojore 5 bojore nirbachon de oye, tara jabot turi no moron, tabot turi siyan hei jebak. Te tara hei hai, judi aro hiju baji thai, tarar dolor manuchune hebak. Te tarar dolor manuchune he purele te manye he paribakke. Te ei hodan tumi aro ekko jodi sunno, Bangladeshot iyen already goti jiyegoi. Hi goti jiye? Mukti Bahinir kotha. Mukti Bahini une hejiyon, Mukti Bahini unor posa une hejiyon, ikke hinamoi Mukti Bahini unor nadinine hejibakkoi. Te Parbotto Chottogramor CHT Regional Council hi? CHT Regional Council olode is a symbol je tara andolon gojjon, onno hiyo jone marele, madile, sigunore homkene, domkene, mare felene rajotto gorana, tara party manuchune heba, ar hiyo jone hebe tak noi, ar tara nadin pudulune hebak. Exactly the same policy Bangladeshot. The unfortunate reality an olode Hill Tracts-ot Bangladesh sorkare siyen oi amar moddhe sal niji. Te mui finally je hodan hom, se jinissan olode Regional Council hono powerless noi. Regional Council jothesto powerful. Regional Council-e mane intervene guri pare, special session hold guri pare. Hintu amar te je institution-o Bangladesh sorkare banei diye, sei institution-o siyot je chairman age, tar dolor manuchchune puro useless, toothless banei bunai toyon. Te hille jodi Regional Council-ottun aro besi powerful songstha dun, jodi punishment aro hinamai, ei hi hobo, power dun, jodi kori assembly ani parliament-ot privilege gurinei guri 6 mas porjonto jail obar, jail saja dibar je khomota ani parliament-ot thai, gonotantrik dejot, se privilege power dileyo ba sittu power dileyo amar institution-un ham no guriba, karon seta bekti ugure nirbhor gore. Bektibo jodi sot noi, bektibo jodi sahosi noi, bektibo jodi principle noi, bektibo jodi nijor jador hoda no babe, siyot do ar hissu guribar nei ar. Oneker proshno ba monot jage, "Are, CHT jodi idikke gurinei no ani, ittun jodi bej power thedak, ittun jodi koti koti tenga thedak, aro idikke power pedong, ami jodi majority odong, hi olo? Ami bohut odhikar pelong." Wrong. Haron manuchun jodi dalali goron de oi, outcome an still se jinissan obode. Te mui judiyo hobor pang, mor hodanor hono value no thebo, hitte CHT Regional Council-e section 42 under-e ebong section 46 under-e tar je rule regulation age, te je special session dagi pare, alochonatte ar alochonar bittite hoyekkani siddhanto nile nili je CHT Affairs Ministry age, Home Department age, Law Department age, Police Department age, tarare je recommendation guribatte se power function Sontu Larma honodin guribar no dibo, no obo. Te senotte failure an hono CHT Regional Council noi. Failure an olakke ama manuchun. Ama manuchune jodi ei hi hobo, dalali goron, te siyot hissu guribar nei. Te ikke je sobcheye boro somossya olode Parbotto Chottogramot Chakma somajot hono tara hono first dalal nai. Se agediyo hinamai dalal guri etton. Hintu siyen olode individual. Etar organized ekko dol. Beyond that, Bangladesh sorkare amar moddhe dondwan ragebar dige tarare hattere sumutto didai thoye. Jiyen pittimit hono dejot nei. Hono dejot nei. Except hinamai hi hobo, ei Russia-t. Te jar phole ami ei suffer-an guri. Te Regional Council-or je power-an diye, se power-ani ami istemal guri nw parir. Te mui still hom, Regional Council-e gorok, nw gorok, bek dolunor daitto olode ei je andolonan soler, se andolonan support gorana. Andolonan jodi support guri nw parode, ekkan jinis oi jebogoi. Se jinissan olode mui jiyen observe gocchong, mor last 35 years of activism-ot mui ekkan jinis observe gocchong. Siyen olode Bangladeshot ar Pakistanot ikko minority-tte, ikko different dhormo gostitte, Musulman bade, diyen jinis thana oporad. Ekkan olode jaga, arokkan olode mile, gorot. Gorot hinamai tor hinamai mile thana siyen ekkan oporad. Tumi still buji nw paror. Ei je mileunore akros akromon, scale-an tumi still buji nw paror. Karon Parbotto Chottogramot all said and done, more or less, still Jummoun ar je settler-un agon, jara majority, tara almost segregated. Tara almost undeclared ekkan iyer moddhe agon, hi hom, division-or moddhe agon. Siyan jodi bornobad hode oi, siyan mane apartheid-o dokke South Africa. Jummoun alada, ar hinamai Musulmanun majority-un tara alada. Kintu ek somoy ebo, in our own lifetime, 15 years ba 20 years poredi, je dominant jagani age, for example, Khagrachari Sodor, sei dominant jaganit, ba across Hill Tracts, tribal ar non-tribal jiun agon, tarar jonosongkhe puro match oi jebogoi. To sekke jekke match obo, mane ek somare thei jebakkoi, sekke nari ugure hi ottechar oi, sekke te tumi degibade. Tumi still nari ugure ottechar no degor. Minority nari ugure Bangladeshot tumi still no degor. Siyen Hindu une hobor pan. Jehetu ami ekhono balokkani jagat ek joda gurite, ek somarite ami se jinissan buji no parir. Te se jinissan jodi bujibar se, buji no parir, siyeni jodi Hindu unor obosta dego, Hindu unor jodi case ani bhabo. Te tumi siyo, maximum rape case Parbotto Chottogramot hon area-ni doide? Jiyenit settler-un ar Jummo-un hai hui guri agon. Ba sodor area-nit. Ekka alada guri theleyo, indi ek somare ja porer, undi ek somare ja porer. Ar military-un settler-un do agon. Te senotte mui je hodan hongor siyan olode Parbotto Chottogramor khetre je nari-uno ugure ottechar gori utte ba uder, siyan still bana beginning, still bana beginning. Ek somoy ebo, ei ek somoy ebo, jiyot hinamai amar mile thana, jaga thanattun bej hinamai boro oporad oi jebogoi. Te se jekke boro oporad obo, sekke do aji thei pattak noi. Te ami hene sinittun rokka pebong? Bana diyen upai. Ekkan olode jiyen satro une gotton. Protibad gora puribo. Bek jagat tui protibad no gorle tore hebak. Protibad no gorle tore hebak. Tui baji patte noi. Prottekti jagat, je tor jaga harile dokki, jomin harile dokki, rape gottok-ki, tui jodi protibad guri no paros, tui hinamai dongso oi jebe. Ek. Te second, olode amare je institution ani diye, sei institution ani jodi amatte ham no gore, sekke ami baji pattom noi. Te senotte sobcheye je dukkojonok oi gelo goi, 27 bojor dhuri PCJSS Sontu Larma power-ot age, hintu 27 bojore ekbar Parbotto Chottogramor bhumi odhikar lone loi je jaga hari lodon, se ugure ekbar alochona no gorlak. Parbotto Chottogramot edok rape oi gelo goi, Jonosonghoti Somiti report gore. Te honodin siyeni Jonosonghoti Somiti report-tani porjonto Regional Council-ot alochona no oi. Forget hinamai onnanno songstha. Tara nijor party iye. Te senotte hongotte Jonosonghoti Somiti netritwe press release dibo, tara Pahari Chhatro Porishod dibo. Fine do, siyan gom, welcome guri. Kintu Regional Council ijebe tui hi mori jiyocchon na? Tumi hi exist no goro? Regional Council-o manuchun. Te jar phole Parbotto Chottogramot te mone hole Bangladesh sorkare ekko nominated parliament bojei dok na. Thik age ai, ta manuchun bojei de ai. CHT Regional Council-ot. Hintu council-ot to debate ona uchit. Council-ot hi hi debate ona uchit? Hon hon issue ugure alochona or? Hissu do alochona noi. Te jar phole council-o hi gore utti? Council-o bana olode buro manuchune hongor. Ei beton pebak, pension pebak, mane manye do 60 years e hinoi goda Asia-t hinoi retirement on. Tara 86, 87, 90 years, 100 years ole tara retirement no obak. Ar se pore jodi tara pension suru obo, ar ekkan olode ei bojor hi hinibak, hi no hinibak, seni approval dena. Parbotto Chottogramot ain bebosta, Parbotto Chottogramot ain sringkholar ugure, samajik nyay bicharo ugure je khomota ani di, siyeni ugure honodin alochona no oi. Te at least mui jiyen degi ecchong, mui je hodan hong, ei hi hobo, mui jiyen prottekti jagat degong. Prottekti songstha, international, national. Te Parbotto Chattogram Regional Council jekke meeting bobo, Regional Council-o meeting jekke Sontu Larma chair gore, tar agenda hi? Tumi hono jummo, except Regional Council-o manuchchune siyot jeinei je tigut tigut guri guri ejana bade, tumi hono din agenda dekko? Agenda no dego. Tarar hi agenda ona uchit? Tara jodi agenda banande oi, je meeting gorande oi, tarar first agenda ona olode je function ani de oye, je 42 nombor dharat. First agenda ona uchit te supervision and coordination of the local council, including municipalities. Te mane siyano ugure je tottwabodhayon gorana ebong supervision gorana ar coordinate gorana, tottwabodhayon gorana local council. Local council hi? Hill District Council. Municipality hi? Khagrasuri Pourosabha, Bandarban Pourosabha. Te ei Pourosabha, ei issue ani loi loi Regional Council-e ei agenda item loi loi honodin alochona gojje? Tumi heyo jone sunyo? No suno. Jodi tara jodi mandate onujai jodi jande oi, je power ani CHT Regional Council Act-ot de oye. First olode tui Pourosabha manuchunore dak, tor Hill District Council-ore dak, se chairman-ore dak, secretary-re dak, deputy commissioner-ore dak, siyot anini ani tui tarar hoda sun, tui tor expert opinion de, Regional Council-e siyen. Te it means je District Council ebong municipality agon, sigunor je tottwabodhayok ham, heyo jone no goron. Mo life-ot mui no degonge, either Regional Council-o idu, District Council ba municipal manuchun idu jade, ba Regional Council-e tar officer, tar member sidu hodade. Sontu babu to, Sontu Larma to ene Kalyanpurottun hono hitte no jai. Te je number one agenda item, je khomota andi Regional Council-ore, siyan ore hono alochona noi. Number two, tarar function-or moddhe hi age? Ingrejidi, overall supervision and coordination of the Hill Tracts, Chittagong Hill Tracts Development Board. He? Te Hill Tracts Council-e hi ham gorer, hi no gorer, sibereyo tui hi overall supervision ebong coordination. Tumi honodin sunyo, CHT Development Board-or chairman-e jene je report gojjegoi, CHT Regional Council-or floor-ot chairman-e se report-tan sunye, baki je 21 jon member agon, siyano ugure hinamai question guriba, honodin dekko? Honodin no dego. Number 3, supervision and coordination of general administration of the hill tracts, hill districts, law and order and development. Mane sadharon prosason, ain sringkhola ar development, ei tinno hill district-ot. Tinno bo agon. Bana ekkan hinamai match iyen hinamai Regional Council-or member-une hoyon, jigune moloi contact gotte ekkan. Bangladesh sorkare bile tarare hand over no gore power. Hi hand over no gore power? Power hand over no gore de olode police-unore hinamai transfer-or khetre. Kintu siyen tara formally no de ai. Siyen police department-ot ragiye de ai. Tara separate administration create guri no paron de ai. Kintu doesn't mean tui siyen ugure alochona guri no paribi. Tui siyot do alochonar moddhe thoi paros. Te tui agenda item-ot do tui nitto resolution pass guri paros. Bile ei agenda item-o under-e Bangladesh sorkare amare hand over no gore. Te siyen every session-ot do tui se statement-an gor na. Siyan olode 4 nombor. 5 nombor. 5 nombor olode issuing licenses for setting up heavy industries in the hill districts in keeping with the National Industrial Policy. Hill Tracts-ot jodi hono heavy industries bojano de oi, te siyan hinamai se hure. Te se hure totto alochona gora uchit. Heavy industry or, no or, ole hitte or, no ole hitte no or, ba se hure hinamai Chittagong Hill Tracts-or stand hi. Sontu Larma ba Regional Council-o manuchchune honodin alochona gojjon? Last, 6 number, tara disaster management and relief work and coordinating of NGO activities. Te disaster management, manuchchune jekke heno pan, jekke flood oi, ba bibhinno dhoronor iye oi, relief de oi. Ar last-edi hi obo? Siyan olode NGO activities. Bana NGO activities san goronde. NGO uniye je saguriyani pan, tarattun je permission lage, staff recruit gotte, tenga pade, iyan pade, se je gucchun habore, bana siyan goronde. Siyano not on the floor of the house. Te tumi jara Jonosonghoti Somitir manuj agon, tumi permanent forum-ot jo. Permanent forum-ot jeinei je Tumi je hinamai agenda item dekko, hi agede? Tarar je power and function age, se ugure agenda item. Ei soan power of function hinamai olode Jonosonghoti Somitir agenda item. Te se loge tara onnanno issue bore di paron. Parbotto Chattogram Regional Council-ot hono alochonai noi. Te senotte amar je durdosan age, je durdosan age, jiyen or, siyanor ekmatro karon olode ama manuchun ba dalal bodoi ekko honan bodoi sigon sobdo obode. Tarar intellect, tarar commitment, tarar history, tarar nijor origin huri peliyon nodi. Je manuchchune icche Bangladesh sorkaro biruddhe Jummo unor pore andolon gojjon, tara not only ei je tara je power khomota di oye siyeni bishoye alochona no gotton, tara borong sorkaror one oi hinamai ikke sorkaro hamani gurinei guri amar moddhe maramari gotton, protest no ok, iyen no ok. Te senotte, judi situation absolutely hinamai frustrating, amar iyen ikke hinamai typhoid dokke oise goi, mui ei jinissan hom, je Parbotto Chottogramor gabujje poune jei netritto dedon, sei netrittoan olode bobissot. Sei netrittoan olode bobissot. Igune olode ekkore ranye noi. Ranye sara ja age, se jinissani porjonto hejebak hudi. Te senotte dukkor bepar olode ami pittimit bek jagat jeinei je lobby guri, United Nations-ot je, diplomatic community je, hoto hissu je. Amar member of parliament jodi onde oi, sigunore jodi hoide ekka ei issue-an raise guri dicche, omuk babu sir, iyen ekka raise guri dicche, sidi ligi batte holeyo tara monot duk pan. Ami party-unore jodi hoide oi, bile iyen guri do, tumi khomota dago regional council-ot, tumi ekka hinamai iyen debate guri do, siyeni holeyo harap pai. Te hi oi, institution-un bana beton hebatte, ar jedok bilon hinamai power-ot thepong, siyen thebatte sorkaror je dalali hinamai gora pore, te hinamai se dalaliyeni gotte sujog pan. Te iyen suni sunai ek dagi hobakke manuchunore te goba ecche. Tumi Buddho dhormo ino palo. Tumi Buddho dhormo ino palo. Tumi jodi Buddho dhormo palo de oi, jedukkun Chakma Marma agon, at least Buddho dhormo, onnanno hine tara dhormo follow goron. Tumi ejotte 6 tarigot bhante gune jekke habor peleba, tumi sekke hinamai Panchashil jekke lobagoi, se Panchashilot je musabada beramoni sikkhapadang somadiyami age, sei shobdo, sei sil lode lajiyo. Mor advice tumi no loyo. Hitte? Musabada beramoni sikkhapadang somadiyami, mui jiyen agedi hoi jiyong. Tumi sibe pali no paro. Siber orthoan olode sotto hodan hola. Tumi dore niye, tumi ei chapot tenei tei, ui chapot tenei tei, ei ojuhat tenei tei, tumi sibe protidin tumi violate goro. Protiti muhutte violate goro. Te mui iyot jekkani hoda holungi, ekkano mije hoda noi. Not a single one. Ekkano mije hoda noi. Ebong mui iyot section purinei puri hongotte. Te senotte ami judi Buddhist oni oi, judi Buddho dhormor je main paccho principle agon sigun no paledi oi, te bagiyeni hi palebak? Te senotte ei je amar je hi hobo, as a jat hisebe ami je puro soba oi jeyegoi, siyan protipholon olode je regional council-ot ei alochona ani no or. Ei regional council-ot still Parbotto Chottogramor dorshon ore hinama alochona no obode, siyan olode amar failure. Te still satro unor regional council-or conduct-an degine degi, buro manuchunor neta unor conduct-an degine degi, tumi mormahoto no oiyo. Ittun bej hinamai hi hobo, gom bobissot tumi jodi dole netritto di parede oi, tomar thebo, ebong Bangladesh Army uniye dore niye, domke niye tara hono protibad ruke di no paribak. Mui se hodan hom, mui once again very clear, hono Bangladesh Army tara jodi mone goron de oi, Chittagong Hill Tracts, 1980 je closed door slaughterhouse, mane bondo kosaikhana je Hill Tracts-ore nam don, internet-or jugot, information technology jugot, Bangladesh-e jiyot international community ugure absolutely 100% dependent. Jiyan Hasina no elo. Se somoyot jodi Bangladesh Army-une mone goronde, yes, ami human rights violation guribong, we will get away with it. Sorry, you will not get away with it. Mui ebong Bangladesh Army-unore ekkan jinis hoi dibar se. including senior most officer. You do not know one thing. Se jinissan olode tomar jekke recruitment oi officer level-ot, so above second lieutenant, tomar je UN human rights screening policy ugure vetting oi, siyot bohut manuj agon, mui sinong, jigune tomare vetting goron. Te senotte bohut manuj agon apply gurineiyo no pan. Reason being, sigunor reputation harap oi. Te Bangladesh Army-ttun jodi hi nang hoi, hi hojone jodi mone goron de we will violate human rights and get away, sei situation change oye. Te senotte no doriyo, ami aja ragebo regional council-o manuchunor sense ebo, te tarar sense no eleyo, tumi je andolon sale jor, siyan sale jor, ami Bharotot jara agi, Americat jara agi, Canadat jara agi, Switzerlandot jara agi, Koreat jara agi, Japanot jara agi, pittimit je hono jagat agi, we shall continue to support. Ami hono Bangladesh Army dorinei dori no agi. Tara jiyen san, siyen olode Hill Tracts-an Bangladesh dokke no odo. Hill Tracts-o manuchchune Bangladeshor manuchchune dokke democracy enjoy no gottak. Sei je struggle-an tumi ikke jiyen goror, poguni, jiyuni, siyen olode gonotantror struggle solette. Te sei gonotantror struggle more or less one day, hi nang hoi, hi obo, successful ode baddo. Iyen hone iyot tum gollo. Thank you.